Deerɗiraaɓe juulɓe, tabititgo jam, heewugo hoolaare, kanjum man ɗum nder haajeeji ɓuranɗi mawnugo nder haajeeji ɓii Aadama haa ngeendam, nder ko o ɓurata bukeego masin haa ngeendam maako. Hoolɗinaago ɗum, jam ɗum, ɗum moƴƴere. Amma moƴƴere man nde, kayre man nden wi'ete laymaaru. Kala moƴƴe luttuɗe pat ngara cora haa nder laymaaru maajum. Haa les ɗowdi ko wi'ete am, les ɗowdi de'eende be joonde jam man ɗum, yimɓe keɓata ndarano maslahaaji maɓɓe ɗi dunya. Daranan ɗum filuuji, daranan ɗum aawe maɓɓe, daranan ɗum sani'aaji, daranan ɗum kuuɗe birooji, daranan ɗum janngirle. Ɗum kam fuu sey to laymaaru ɗon gal dow wi'ete jam, yimɓe corata les maaru, keɓata kuuwa kuuɗe man, ngasna maslahaaji muuɗum dunya mawɗi. E non bo, les laymaaru wi'eteendu hoolaare man ɗo, ɗon maslahaaji ɗi diina man bo keɓata caalo, keɓata tabitine. Juuldugo be jam'aare, darnugo juule jum'aaje heɓa juula, mooɓto nana waazu, nana hayru, umra mbooɗeenga, haɗa munkari, ɗum man fuu sey to laymaaru ɗon wi'eteendu joonde jam, nden ɗum heɓata ɗum saalo. Ngam man tawi en Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, nde o ɗon do'ano Makka, wakkati man Makka ɗum ladde sookre, walaa yonki woni haa mum, sey debbo maako be ɓinngel maako pamarel ngel o jo'ini, o ɗon waɗana lesdi man do'a. O do'ani Makka man ɗo joonde jam, hiddeko haa o do'ano ɗum risku. O artiri be joonde jam. O do'ani Makka man ɗo jam, hiddeko haa o do'ano ɗum hatta imanaaku. Allah ceniiɗo yewti ɗum wi'ata: "Wa idh qala Ibrahim, rabbi ij'al hadha baladan amina." Annabi Ibrahim o wi'ata: "Ya jawmam, waɗ wuro ngo ɗum wuro hoolɗiniingo." Fuɗɗiri be haala am, be haala hoolɗinaago. "Warzuq ahlahu min as-samarat." Risku yimɓe maago bo ɓendarlooje. Haa aya ngoɗka o wi'ata: "Rabbi ij'al hadha al-balada aminan." Allah am, waɗ wuro ngo ɗum wuro hoolɗiniingo. "Wajnubni wa baniya an na'buda al-asnam." Daayitinam min be ɓiɓɓe am fuu min ndewa labbi. Tawin haa to ma o ardini rookaago jam, hiddeko haa o rooko risku. Haa aya ɗiɗaɓa bo o arti rookaago jam, hiddeko haa o rooko Allah wallita mo haa o daayito kanko be ɓiɓɓe maako fuu ɓuran ɗum hallugo, kanjum man wi'ete rewugo tana Allah ceniiɗo. Annabiijo men alayhi salatu wassalam, o wi: "Man asbaha mu'afan fi jasadi." To ɓii Aadama weeti mo, o tawi o jamo haa ɓanndu maako ɗo, walaa ko suklata mo gal nder maako, her ɓanndu maako ɗo kam, sungulla maako fuu yaasi ɓanndu maako, wonaay haa ɓanndu maako. "Aminan fi sirbi." O tawi bo o ɗo hoolɗini haa nder ummaatoore maako, nder jam'aare maako man. Haa o woni ɗo, o koolɗiniiɗo. O dimboto, o dilla, e o acci maajum o hulata, e o yaata maajum o hulata. Ɗum man ɗo o hoolɗiniiɗo. Hulataa dow hoore maako, hulataa dow huunde maako, o hulataa dow yimɓe maako. Annabiijo alayhi salatu wassalam to weeti mo, o tawi ɗum man, o ɗo wondi be sifawol man. "Indahu qutu yawmi." O tawi bo woodi ko o nyallida, deydey ko o nyaamata hannde kam, ɗum man kam ɗon. Janngo ni wi'ete to ɗon to walaa, amma hannde kam o woodi. Annabiijo wi tati ɗi, to ɗi kawtani goɗɗo, o fini o jamo, sungulla maako wonaay haa ɓanndu maako, o fini o koolɗiniiɗo haa nder jam'aare maako, e non bo o fini woodi ko o nyaama deydey nyalde maako, fa ka'annama hizat lahu dunya bi hazafiriha. Annabiijo wi no o wa'i moƴƴere nde o woni kam, bana dunya man pat mooɓtaama hokkaama mo, walaa ko lutti. Ɗum wi'ete mawniraajum haa yaakeeji dunya. E ɗum fuu Allah hokki mo ɗum haa nyalde maajum. Lesdi meeɗen, be yettugo Allah ceniiɗo, ɗum lesdi anndiraandi be jam, ɗum lesdi anndiraandi be hoolɗinaago, ɗum lesdi de'itindi, ɗum lesdi marndi tabititgo. Diga annduɗen lesdi man, diga pinɗen tawɗen, ɗum moƴƴere nde Allah ceniiɗo hokki en, fooɗindi nde haa dow meeɗen, diisde juutnde. Amma hoolɗinaago man ɗum, her wakkatiyel jotta ɗo kam, ɗum haaltanaama. Hoolɗinaago man ɗo, ŋaasande waɗi haa maajum. Her wakkatiyel ngel ngonduɗen ɗo, ko ɓurata haa wakkatiiji caaliiɗi fuu haa dow meeɗen. E ngam man ko woni dow men, be sifa meeɗen en juulɓe, ko woni dow meeɗen kam, ndoggitiren Allah ceniiɗo. Kuuciten gal maako, ma kuuciten be ɓerɗe men, naa be juuɗe men tan, naa be ɗemɗe men tan, kuuciten be ɓerɗe marɗe anniyaaji gooŋɗuɗi, laaɓɗi, marɗe haaje goongaawa, Allah man anndi haaje man ɗon. Kuuciten en jam'aaje, ndokkoɗen Allah ceniiɗo. Kuuciten bo gooto gooto her do'aaji meeɗen ɗi ngaɗiten feere meeɗen, sirri meeɗen, kuuciten her Allah ceniiɗo. Ngam ɗum mas'ala ummaatoore fuu, ɗum mas'ala moye fuu, naa ɗum mas'ala wayne be wayne. Allah ceniiɗo o wi'i en, o inani en ɗuuɗɗum haa do'aago. O wi'i en: "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." To jeyaaɓe am ɓe ƴami ma her am, anndin ɓe mi ɓadiiɗo. To ɓe ƴami ma mi ɓadiiɗo na mi daayiiɗo, do'aaji maɓɓe njottoto yam na njottataako yam, mi nanan do'aaji maɓɓe na mi nanataa, wi' ɓe mi ɓadiiɗo. Ujibu da'wata da'i iza da'an. Sifa am bo mi jaaboto do'a do'otooɗo to o do'ake yam. To o do'ake yam min, o do'ake ɓernde maako ɗon hawti be ɗemngal maako, o gooŋɗuɗo, o woodi maaturu gooŋɗundu, Allah wi mi jaaboto. Amma falyastajibu li, kamɓe bo ɓe njaabo yam. Kamɓe bo ɓe njaabo yam, do'a ɗum haaje maɓɓe haa am. Min bo woodi ko tefrumi ɓe. E nden nde haaje maɓɓe ɗon haa am, ɓe ngiɗi mi jaabano ɓe, falyastajibu li, kamɓe bo ɓe njaabo yam. Wal yu'minu bi, e ɓe nuɗɗina yam bo. Ɓe nuɗɗina yam, ɓe koolo gal wuttudu am, la'allahum yarshudun. E nden Allah ceniiɗo o, o ɓadiiɗo, o jaaboto bo. O ɗon nana do'aaji meeɗen fuu, o ɗon yi'a nokkuuje meeɗen. Amma kanko man on ni, o ɗon do'o on, o ɗon ewno en enen bo njaaboɗen mo. Woodi ko o ewnorto en haa muuɗum. Ɗum famɗaay haa maako. O jippinani ɗum defte maako. O nulani ɗum nelaaɓe maako. O waɗi malaa'ika'en ta'a disde juutnde hakkunde asama be lesdi ɗo nder duuɓi ɗuuɗɗi haa ngaddi ɗum haa meeɗen. O waɗi ngam sabida maajum aljanna, o waɗi ngam sabida maajum yiite. Enen kanko man woodi ko o ewnorto en. Enen ko o ewnorto en man ɗo, kanjum man wi'ete ɗum hayru. Hayru nga o ewnorto en, o huucitina en haa muuɗum man, o ɗon tefra jaaboɗen mo haa hayru maajum. Woodi ko o ewnorto en gal wuttudu daayaago sharru, daayito ko wi'ete sharru, ɗum man bo njaɓanen mo daayitoɗen her sharru maajum. Ɗuuɗɗum nder meeɗen deerɗiraaɓe, sifa maɓɓe no nga'i kam be ewnaali Allah man haa hayru be haa sharru, ɗuuɗɗum fuu faaɗɓe, ɗuuɗɗum fuu mukɗuɓe, ɓe nanataa ewnaandu Allah ceniiɗo maajum, ɓe njaabataako bo ko o tefrata ɓe. Amma ɓe ngiɗi bo o nana ewnaandu maɓɓe, o jaabo ɓe kamɓe ko ɓe tefrata ɓe. Kamɓe bo wi'ete bukaaɓe, kanko wi'ete jeynitiiɗo. Deerɗiraaɓe juulɓe, waajibi dow men tuubanen Allah ceniiɗo. Tuubu lattingu laaɓngu, bana no Allah man ewnori en haa deftere maako. Tuubu iwangu iga nder haa ɓernde man ton, maata kaaɗeenga geddal haa nder ɓernde man ton, maata wulo wulo geddal haa nder ɓernde man, maata ko waɗi ɗo yahay haa nder ɓernde man. Tuubu ngaɗangu jawmum ɗon maata jaɓɓitake ko o tuubi haa muuɗum ɗo kam, o meetataa loraago haa maajum haa o hawra be Allah ceniiɗo. E nden tuubu man ngu sey tuubanen Allah ceniiɗo bana nonde nde her tuubu. Doole dow meeɗen loroɗen her Allah ceniiɗo, loraaki lattiiki gooŋɗuki. Doole dow meeɗen mbo'inen hakkunde men be Allah, ko wonni jur hakkunde men be Allah. Moy fuu to o numi o tawan ko wonni jur hakkunde maako be jawmiiko. Doole dow mon mbo'inen, ngam Allah bo o wo'ina ko woni hakkunde men be ngeendam men ɗam ngeeɗeten man. Allah o wo'inana en ko woni hakkunde meeɗen be ngeendam men ɗam ngeeɗeten. Doole dow men canjen no ngeeɗirten, canjen haa nder meeɗen man ton, ngam Allah ceniiɗo bo o sanja ko woni haa meeɗen. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah o wi o sanjataa ko yimɓe ngontiniri fuu, sey to ɓe canji ko woni haa nder maɓɓe. Kanko wiyete canjoowo, walaa canjoowo feere tanaa maako. Kanko man on bo suɓata ndey o sanjata. Kanko suɓata noy o sanjirta. Ko o andini jeyaaɓe maako kam, sanjugo man ɗo sey fuɗɗa haa gal maɓɓe, timmitira gal maako. Kamɓe man ɓen ɓe arta ɓe canjo. To ɓe canjake, kanko bo o sanja, o andi ko ɓe marata haaje. Deerɗiraaɓe, sey mbo'inen ko wonni haa diina men. Haa diina men ɗo jur wonni, sey loroɗen mbo'inen ko wonni haa diina meeɗen ɗo, ngam Allah bo o wo'itinana en ko wonni haa duniya meeɗen. Ko wiyete de'eende, de'eende gal nder be de'eende gal yaasi. Doole sey dokkiten fii men haa Allah ceniiɗo, kooloɗen gal wuttudu maako, ngakkalnoɗen haa dow maako. Kanjum man wiyete fii juulɗo. Yaakeeji fuu njaalan mo, amma yaakeeji man fuu be Allah non o huudata. Yaakeeji boɗɗum to njaali mo ma, be Allah non o huudata. Yaakeeji naawɗi bo to njaali mo ɗo, be Allah non o huudata. Nden sey kuuden be Allah haa gal wuttudu man. E non man bo, sey bo lattoɗen en fintuɓe. En fintuɓe. Fintugo man ɗo, sey goɗɗo o anda yaake hande be yaake keenya feere feere. Sey o anda ko woni les maako, sey o anda ko doggata les maako. E nden sey mballotiren en fuu meeɗen haa ko jagganto joonde jam. Sey mballotiren be jihaaji laatiiɗi cuklaniiɗi joonde jam, ŋarɗintooɗi ngam joonde jam. Mballotiren en fuu joonde jam man ɗo ɗum haaje meeɗen. Wallotirgo dow maajum man ɗo ɗum waajibi haa dow meeɗen en fuu. To kadi en ɗon ɗo ko Allah ceniiɗo, o duumna dow meeɗen moƴƴe maako. Moƴƴe man ɗe taa o hooca ɗe ngam sabida zunubaaji meeɗen be gedde meeɗen. En ɗon ɗo ko mo o hoolɗina kulol meeɗen. E non kanko man o wirna bo al'awraaji meeɗen. O ayna en yeeso men, ɓaawo men, wuttudu men nyaamru, guttuli men nani, dow meeɗen. En ɗon ɗo ko manngu maako bo, taa mbiftoroɗen gal les men en annda. En ɗon ɗo ko mo kanko wiyete geeto. Kanko wi'ete daroriiɗo be zaati maako, jeynitiiɗo her tagaale maako, tagaale ɗen fuu bukaaɗe haa maako. En ɗon ndokoro mo, kanko maajum o yiido en. Taa o accida en be ko'e meeɗen, ko deydey maƴƴa maƴƴita. Walaa ko mbaawanten gasnango ko'e men, walaa ko mbaawanten dunyango ko'e meeɗen. En ɗon moltoro Allah ceniiɗo yerduye maako her tikkere maako. En ɗon ngaɗa yerduye maako, ɗum wi'ete faddoode hakkunde men be tikkere maako. En ɗon bo moltoro kisndam maako her jangitinki maako. Kisndam maako man en ɗon moltoro be maajam, kanjam man wi'ete ndarganawal meeɗen her jangitinki maako. En ɗon ndoko Allah ceniiɗo o yaafo deerɗiraaɓe meeɗen maayinaaɓe haa fitina ngaɗnga man nga. En ɗon ndoko Allah waɗa ɓe, mo ɓe laawol ɓe maayiri man ɗo, Allah waɗa ɓe nder liste saydiiɓe haa muuɗum. En ɗon ndoko Allah o jaɓa ɓe jaɓki lattiiki booɗki haa maako. En ɗon ndoko Allah ceniiɗo o hurga lattiiɓe wapaaɓe her ton man bo. O hurga ɓe, o yamɗitina ɓe, e o juttina haa nguurndamji maɓɓe be nguurndamji meeɗen. En ɗon ndoko Allah ceniiɗo o waɗa gaɗɗum man ɗum, kanjum man wi'ete aranum, kanjum man wi'ete ragareejum haa ko laati kalluɗum. En ɗon ndoko Allah ceniiɗo o nastina en, en fuu haa nder deenal maako. Deenal maako ngal gonɗo nder muuɗum fuu toonyataake. En ɗon ndoko Allah ceniiɗo her albala'uuji, be masiibooji, be caɗeele, be fitinaaji, banguɗum be cuuɗiiɗum. En ɗon ndoko Allah ceniiɗo o duumna moƴƴere jam haa dow lesdi meeɗen ɗo, be moƴƴere de'ititgo be tabita. Allah o ayna keeri lesdi man fuu, o reena yimɓe man bo fuu, haa kala lattiiɗum kalluɗum be ganyaaɗum. En ɗon ciftinora ummaatoore bo, ko liman men siftinori en haa masallaare, haajeeji men haa Allah ceniiɗo, lattotooɗi nder mawniraajum man joonde jam man, en njottorto ɗi haa maaji be laabi ɗuuɗɗi, no Allah torirte, no ɗaɓɓitirte haa maako jur. Nder maajum tornde nde mbiiɗen man, en toroto gooto gooto, en toroto feere feere men, en tuuban, en co'ititto, mbooten, ndartanen Allah ceniiɗo ɗum laawol. E nden ko imam finditini en bo, huudugo be tampuɓe meeɗen, yeecitanaago tampuɓe meeɗen man ɓe, en ɗo ɓe, sakko ma yeɓre lattiinde atiime en be wortalɓe. E ɗum yeɓre bo marnde limgal ɗuuɗngal jamum haa nder men. E ɗum yeɓnde bo wooyitaande, yeɓre wooyitaande jamum haa nder meeɗen. E fintango yeɓre man nde, yeecitano nde, dimbo be kuugal non, waɗana nde, e bo ko nufoto be maajum Allah ceniiɗo, ko nufoto be maajum bo haa Allah sanjira yaakeeji be maajum. Kanjum man ɗum laawol manngol masin jottinangol haa sanjugo yaakeeji, deerɗiraaɓe. Ɗum wolwaama haa masallaare, ɗum finditinaama haa masallaare, amma ɗum waɗaay dimbaano banngunga. Dimbaanooji ɗi sirri kam goɗɗo annda, min kam Allah tan wi'ete anndanɗo ɗum. Ummaatoore ɗuuɗnde ŋakkataa ɗi ɗon, amma walaa dimbaanooji bannguɗi ngaɗi haa kolla woodi ko sanji. Haa yoga juulurde men, haa juulurɗe nder juulurde men woodi dimbaano waɗi. Juulooɓe man ɓe mbaawi ɓe kotisi deydey ko Allah ceniiɗo foondi ɓe, coodi be maajum yoga nyaamduuji, e nden ɓe ɗon nufi bo haa mi wayra man ɓe cendanan ɓe ɓe anndi atiime en haa nder fattude maajum. Ɗum dimbaano lattiiɗo booɗɗo, ɗum fuɗɗam lattiiɗo booɗɗo. E nden kamɓe man ɗo foti ɓe latto ɓe yaakuye meeɗen haa nokkuuje goɗɗe man. Aranno ma Allah ceniiɗo wi: "Wa tawasaw bil haq, wa tawasaw bis sabr." En ngostotiri dow goonga. Nder wostotirgo dow goonga ɗo umrugo mbooɗeenga. Nder wostotirgo dow goonga ɗo hawtugo sarwotira ko wi'a haa laawol hayru man ɗo, noy réalisirten ɗum, no ngaɗirten ɗum, ɗum huunde huunde. Ɓillaaji kam ɗon, yaakeeji caɗɗi kam ɗon, amma saɗeende man daddattirɗum. Haa jotta ɗuuɗɗum man fuu woodi ko waawata waɗa seeɗa seeɗa, woodi ɓe Allah ɓurni mo dow muuɗum jur, o waawan o waɗana ɗum. E nden kanjum man ɗo bo en ciftorooma ɗum. Ɓaditoraago haa Allah man be enɗaago tampuɓe, bo wo'inango heneniiɓe wo'inaneego, sakko ma lattiiɓe atiime en, yurumɓe ɓe saaro'en muuɗum acci ɗum, walaa ɓe ɓe accani ɓe sinaa daadiraaɓe maɓɓe. Daadiraaɓe maɓɓe man bo walaa ko marani ɓe sinaa yurmingo be ngonɗam non, walaa dimbaano ngonngam ngaɗata. E nden siftorgo bana nonde bana nde ɗo man ɗo, dimbo dimbande nde hayru gal wuttudu maare, en bukaaɓe haa maajum haa kala wakkati fuu, sakko bo haa wakkatiyel meeɗen ngel ngonduɗen ɗo. Yo Allah ceniiɗo o foondu en, Allah ceniiɗo o reen en, en fuu meeɗen. Allah ceniiɗo o waɗ gaɗɗum man ɗo, kanjum man wi'ete ragareejum. E wapaaɓe man ɗo bo ɗum ummaatoore fuu wapaaɓe, lattaaki kamɓe tan wi'ete wapaaɓe. Ummaatoore ɗon wondi be maɓɓe haa maajum, ummaatoore ɗon wondi bo be yimɓeeji maɓɓe haa suno waɗgo maajum. En ɗon ɗo ko Allah ceniiɗo o jo'ina ɓe haa joonde lattiinde ɓurande wooɗgo haa maako. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa aqimis salat.